Oke teman-teman, alhamdulillah. Jadi di video kali ini kita lanjut ke pondok alam lagi teman-teman. Nah, jadi untuk sebelum ke bagian atas atau bagian atap teman-teman, jadi di sini saya pasang sekur dulu atau penunjang kekuatan dinding. Ya, saya pasang posisinya miring seperti ini teman-teman. Nah, jadi sebenarnya ini harusnya dari sini ke sudut. Nah, berhubung ini sudah jadi dindingnya, jadi saya pasanglah seperti ini supaya jadi pemanis juga. Jadi sebenarnya ini adalah fungsinya untuk menguatkan dinding, karena posisi dinding pondok alam ini adalah berdiri teman-teman, jadi tidak ada kekuatan sama sekali. Dia akan bisa posisinya bisa condong. Jadi dengan dipasang seperti ini, alhamdulillah akan lebih kuat. Beda dengan posisi dinding kayu melintang teman-teman, jadi posisinya berdiri semua. Nah, di depan juga saya buat sama juga. Jadi tidak, waktu kita kasih dorongan ini tidak bergerak lagi untuk dindingnya teman-teman. Nah, juga di bagian sebelah kiri selesai. Nah, nanti tinggal kita lanjut ke bagian atap. Jadi untuk atapnya nanti akan saya turunkan di bagian depan, karena kita akan menggunakan sistem bubungan juga teman-teman, supaya tidak tempias. Alhamdulillah selesai dulu untuk bagian penopang dinding. Jadi untuk naik ke bagian atas itu tidak goyah lagi pondoknya teman-teman. Baiklah teman-teman, jadi sekian dulu untuk video saya kali ini. Jadi baru selesai pemasangan penopang dinding, jadi supaya tidak terjadi pergerakan, lebih kuat teman-teman. Nah, jadi nanti baru lanjut ke bagian atap. Jadi mau saya robah untuk atapnya, akan kita sistem hubungan seperti ini supaya lebih aman, tidak terbias. Ya, mudah-mudahan diberi kelancaran untuk perkembangan pondok impian. Jadi kita akan jumpa lagi di video selanjutnya, tetap di channel kreator si Baju Sobek. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan komennya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam manis sang kreator. Dadah.